Phantrok Nerkep STH Chokomar Anghoi, Rai Pinangji Pura, Hamphang Asong Pen DCR Deng Pinpura Lo Kapajerdam. Jambeli Motorcycle Club, Ningkan isi kecok Mahanget Hegarni Katalon. Hemme ke chodera jok lak pliso se atangka kana ho. Karong pini karbeng long life prime pa me berta long pen eli berta than mangphi sami Julie Bepi nonarjik tha bertang ton pen. West Karbi Anglong District Hamring DC Sahem pen Chokamar Anghoi kapapleng ponjia phan kapang dak along STH Apartment kavidet pen STP OBC SC UR aphan kapathik chola chok hamphang asong atum West Karbi Anglong DC Sahem along Pinpur alo pipajodam si puthot advertisement akimi pithunangji pusi ki hang pado. KSA Hamren Head Branch Business Association of Hamren Waisong College Students Union Society Lapen KUYA Hamren Subdivision Committee atum Chingrum si West Karbi Anglong DCSI Hempen Chokomar Anghoi kapapleng ponjia phan tarpang thekalong STH Apartment kapa vedera puthak Pinpur alo pipajerdam. Laso along Karbi Anglong STH Jasemet West Karbi Anglong District Keseng mi kapap hihup ahawar kiduk ke boy kangcher kelang idalong STH Apartment Chokomar Anghoi kapapleng dunjia phan kapathik pon avedet ki manghumemi lapen Karbi akhaya phan kelang roblopu alam the jongdun Kithurmi awe atum kam ka wepen ke chenglok thangnat ke reng jiawar sai ka be along STH Apartment kapa we thuret ke kichok che pusi lamthe jai Halapu Business Association of Hamren Bidisar Polling Tipen Sitami Sodak pen lamthe kaning je thuke Karbi Anglong 6 Sedul mate Inglong so akhaya phan pharo isi angbong pen Phantrok Nerkep ke Chokomar Anghoi ki pivek ji alam the peklang Jokse rona teng ki klem pon ave pulote Sodak akache song hamphanga song do an chitose kache song padoji pu alam the jai KSA Kuya Business Association of Hamren Waisong College Student Union atum pen litum songpli chelang pet pen DC aphan memorandum piram lo ki pidam nang ko athege la puhelo kaddo ka ve SC ST plain OBC la pen general atum aphan akota dorep setame litum Karbi akhai la pen inglong aso akhai aphan ke ST hill la so akota bange pipon pedat la so pipedat a joine sin litum ladak memorandum pipon lo la pen litum ke ka demand pon mate ke hang pon gela puelo 80% Trokner cap harupen Trokner cap a percent bangke ST hill atum phansi pinai posinilitum DC aphan Pinpura lopa palelo yong sila so ateng pen nang kroikre pulote nelitum ke wangiar ni stame kaduk we rat la pen song do an pen chingrum si la so putha ka phan ka che song ya phan nelitum puthot ang deng deng pon thulang Halapu KUYA Hamren Subdivision Committee Amaipu Robin Hanse Lapen Business Association of Hamren Bidisar Polling Tiatum Chitong Donsi Ingsamjin Pen Pinpuralo West Karbi Anglong DC Site is Fakur Rahman Arideng Pinpuralo Pipajerdam Hamren Pen Daniel Inghi Karbi Anglong Live Greater Dongkamukam Press Union ahin pen puthot wathat langso Edenbury English High School along akijoy pen radatuma phan mekiso kelang Make the chichar che abangpu bangphia tumaphan pirthe kapachichar dunjia phanpura kedamtang penang an arni pen Greater Dongkamukam Press Union ahin pen pater piponsi West Karbi Anglong pregjam adimalong akijoy pen mekiso langponlo lapen a mekera kasai tami klemponlo Lason thak thak si therapo ni phai trainer cap arnita wathat lang so ahawar Edenbury English High School along make so kelang arada tumaphan akejoy pen se lang ponlo Bangso hot nagaw ERC Hospital pen Dr. Atumang si make so kelang abang phi bangphu atumaphan misen pen se lang ponlo Ada porphai ke pen arni kangsam porphai ke thaman make so kelang asai ke deng hot pangrom pen bang pharo hini rakhre ke thama bangphu bangphi atum make so chilang dunlo
La song bong pen bang thong ke prasir ke patum ke ame ke rak nang ji pojok ke bang ji therapo ni phai ingkoi ra pho arnisi Nogao ERC hospital alongan ki ponja phan greater dongkomukam press union ahin pen chi sik pon lopusi GDPU dun chun bang gurmup sing ahin pen ning je pon News Desk Report Karbi Anglong Live Kapre along ripen motorcycle riders atum chetong dunsi Siloni matelong sokang thu along Jambeli Motorcycle Club ningkan isike chok mahange thekarni katalon pon Kapre along rimate ahawar ke do jirpi lapen korte muti ang bong chinghon seroi thek nang jipo ke mangpen ke damtang suruhini ra crazer cap aningkan ke sengpon Jambeli Motorcycle Club ningkan isi choksi ke damtang theraponi phai kre troksi arni Siloni mate longso kang thu picnic spot along sa mahang ke thek arni alera champen talon ponno Senior Rider Chief Teju Dera pen kapachinia tengke bangso mahang ke thek katalon along Dipu Pendanglok Halloween along ripen Arunachal Pradesh Dhemaji Dima Hasao Nagaland Dergaon Bokaghat highway along ripenta ongdung motorcycle rider atum nang chitodon si mahang ke thek katalon along ardi nang pidunlo anparta Laso hot alohi sarpo aman pen Manja Police Station OC Jitu Deka lapen penang an aman apeng ke do atum alohi aman pen nang chitong dun pusik Dera sangho pachini News Desk Report Karbi Anglong Live Hamren rongsopi pen kilometer plikep sose kahelo Meghalaya kedai Langkeroi arong amikar Chandra Singh Teronahem michode Hamren Police Station angkang arlo Khandoli Outpost angkang pini anarlo por phai krehini malom Meghalaya penchakoi not Langkeroi arong amikar Chandra Singh Teron ahem mekicho pangjer thang anpinlo Kisung ke pho bang phu Chandra Singh Teron pherang ke aphan ka chithana tengke hemalong solar amesi chithorbom laso ame bensi hemme kicho ita haipusi ningje pon hemme kicho hot kado kaveta saikati ki aphan red along bar at matsi maduta thekdun long mang vedetlo laso jok hema bangke me kicho ahawai mandet anpinlo hemme kicho pona hot hanso thoila ingkoi sok mon thongkep tangka serup do anta mecho pon detlo kado kave lak phisa se tangka akhia dat bangso hemme kicho long nahoklo Langhem Pipen Birsing Tiso Karbi Anglong Live Pini Prime Tama Berta ke lapon sikang toniklo domi thakmi kardom